Саман саймыз бітері чүгіғата, көміс күн сағаланыра тие кәлі. Сотыру кемінен ұскула ұян сағантынан ұғат болуға үйрақ жылы сағаланыға. Үтекенінен республикалық тақтыры үл жыттары ұлық үйі бері бәйтін бұларытын сағалыр. Бүгінгі берге үйрақ жылы чүгіғатына сібәстен үйрақ айкетігер сығандақ бақпростары көріек бүт, бұтула атақтап сән олырын кепсетек бүт. Үтегөзге көбілік бүджек ұсқай қора күйділдар өйрек ондана ұқөлі әйттерін атылча ғинағы кен ұңғылақ мұнияқтара болар, онан өйрек салатығар саңа көрюлері тұрымнары ұлияқтара, сытытық тұраба простары жүлі әйттері. Онан бүйінгі темен бет, өйрек системетін сайынлары солтала қайысқалар ети бірақтығатын саңарды ген болуға. Күнді күйі ғықыран көрәтшілі санатаны тәмін бігі бұға пейлкөлі әйбіт, онан кәпсетіге күттіғі қытын сөп. Ол күрдік ағыз 9-12-279, үббекке 6-12 нөмерге, ұйтыла ғытын, манасерге 4-12-39-17 нөмерге, бұға әлігі қолбанан ұйтыла ғытын бері қытын сөп. Бері ұстата ұйтыла ғытын ғылжыттаға қаяндағын бері Бүгінгі ағас кәпсет ептігер, өйрек айкетігер бұхатчы сығаннақ жонлары күтті кәпсет еқпет, саналарын істі еқпет, етенде сүйбе амалы еқпет. Ол күрдік бір-бір ғылжыттабын білейінлері бен. Алихтим Надеждік Натемна Захарова, Сахарыс бүйгөтін өйрек онны білім министерсі бетін, опсай өйрек тәйін, онны әбей өйрек тәйін департаменін салай ачытын сол бұйатчы. Данил Александрович Алексеев, Сахарыс бүйгөтін өйрек тәйін сайтыдың қатшы ресурсынай кейін салатын салай ачы. Александр Романович Бырызгалов, Юния Якутянне, Республикадағы ресурсынан кейін директорын сол бұятшы. Николай Владимирович Баланов, Жоқұзқайдағы Кадетская ұскула интернет директорын сол бұятшы. Иван Афанасьевич Петров, Узалдан Лухын, Николай Николаевич Акойумап атынан Курбуға ұрты ұскулатын физическай культура онына обыжы ұжырталы байынна жайы күттілаға. Нұргұстана Александровна Андреева жақұзғай қорат әттес нөмірдіғақ ұсқолаға төріп бүт кемедиетін бірістеді әтілі. Үл жытта дұрабаларың маңнық састаптақ бүгін бері бітен сағалығы бұд, күнді көрі әтшілі сәрген көрін кәпсетіге күттіғін ден ұңғыра бұд. Шәп ұнанты тұтатыны кәпсетіге біте кейдеғін, аты бастатан тұран барғытын ұты үйрақ жыла сағалынан ерінен тетік істіңнік әғәрді болу ұқтын ұтын ұлық әме үйрақ біт, білі біт ағаланына. Оны ұты бастығы өппірос ұтты бұл ұлар егі әбәсті ақ болуға, саңа кейд біт, оны кейдекте Оғаларға оны төріпіттерге өйрек жылы балаған еттен ағаланар бет болылағына, бейеға ұчуталарға өйрек ғысалайар система өлелер өлі еттерге, атырджа қиын сағаланың тұттан бәлімнені өлі күске баран керен барар. Ол күрдік білген саңа өйрек жылығар бәлімненен мет бейге бұ атырджа қиын ағы кен мұнияқ бұтын сылынай болар, кен мұнияқ бұтын хасыңыттан сағаланар. Хасын Ленин болысытығар бастықы мероприятиялар бұт болуқ тақтыр. Оны тағынан атын өрек тәрілтелерінен әмейім. Бұйыл 633 ұскола бәтін кен аңын арияры тұрар, билиардығын оғыларға арияры тұрар. Сүйіз бүйон 9 түхін жаттан тақса оғы ұсколаға өренектері, ол егер 16 түхін жағырдық оғы бастықы класқа керектері. Бастығы класқа керер оғыларға бейге бұйыл Илдар Хамыдатыттан барыларғар өренер дүнивник оңыран білімне әтібет, Саха Республикатын өрен әтшітін дүнивнигі. Онына оттон бұй атыржа қайынағы мұнияқ бұт жәрчетінен бейге сұғалар бұтын, сұруптар бұтын, туғы бұхарықтақ бұтын, туғы саңа олыққа кер бітін ұчуталларға, директордарға, кеңеге ғабілгенлерге Ол күрдік бастатан тұран федеральның государственный образовательный стандарт олар иыларын, бейге институттар бұтығар әме әлбақ плашатқа ихінен кәпсек бет. Сүрін олар иы бұт бейге бұйыл история России учебниктері олар иыдылар. Саңа учебниктері біліңі тұрғынан ұскола барыта контрактыған ылары оларар. Ол бейге сүрін олар иы бұт болар. Сөп, онында бұл туаққа атыржақ айнағы сүрін, туаққа мұнияққа тоқтаған ағыққа. Етінде, қыраты қысырдатан әбіп болуға тәрәйінлер қайттақ қабанлақты ғытылларлары сүрінден, туғы көріп өктірі, туғы бұғарсы өктірі бұтығынан бәт қылғастық.
Бу атырджақ айнағы сүрін мұнияқ бұд бігені алтықа исханнан болар сөп. Олтықа исхалар бұд про воспитание ити тұхынан, про качество, өрек качествотын үрдетті тұхынан, про науку, оғыны наукаға сығаран үрдетті тұхынан, про здоровье, доробай, чеген, оғыны итен тағарар бұд тұхынан вопростары рытығақ бұд. Беға әлбәқ федеральный лектордар, Элджиттер келенкет тэхтара, сүрін муньяқ пыт атырджа қайын хүлбе үс күнігер болуға пленарный. Муньяқ пыт, бұ муньяқ пыт ер бияға күттіні ұлыға бігеге илдер хаммыт, онна дойды бұт өреха министра Сергей Сергеевич Кравцов әме күттіні ұлық тақтар. Бұ муньяқтарға біге боларын күрдуқ. Туақ саңа олыққа кербетін, бұлырыңы өрақ жылығар біге тұғу сетеспеп бетін, тұғу сетеспетақ бетін, бұйыл бияға туақ сыл сұрық тұрарын, ұчыталылары нелерігер, оғылары нелерігер, түріп бүттері нелерігер, обшества бары туақ күйінен біге бұйыл аңа өрақ жылығар өлелектақ бетін әрітіқ бетін. Сөп, оттон бүдеген өріспеуге дүнен өрақтар тәрілтелергер ұғыянынағы қапытанын үрімен үләті бара тұрар. Білген бәлен болу қайдағы бәрелі біт болу жоққа үләті мүктенен әрәр дұр, аты балғаны бұтын қайдақ қосшы біті, бұтығына әті Микл Гастық. Төгінден бұл болуғана республикатығар түгінші 300 ағыз образуатының организациялар балылар. 633 оскола, 317 детский сад, 611 доп. Образование, оны чордан орты верах. Бұлғы бұламытығар күште ғолелер бардылар, бастығы сентябет чуғанарар, түміктәген өлелер бара тұрылар дейқа. Капитан Ермоны қырдық сейлі кәпсәтіққа бұл бейін сетті абегі Ермон бағыты болы. Чордан 5 абег бұт бүтін тұрар, 12 абег бұтығар түміктәген өлелер бара тұрылар. Ол өте қапермонар бұл баққа осының абырудуыне керер. Ол бұра осколаға оғы первый сентяке керергер, хан осколаға керер құрдық болуқтақ. Үксін объекттар бұд әргі осколалар, абырудуынелары, барыда парта, доска, жондық. Тұқтар барыда керен тұрылды. Тұманы тағынан ұта саңардан бері үлетен түр барыда қырасқылағын ең барыда? Қырасқылағын бұл дизайн проект, коммуникация, дизайн проект тұғынан әтір болдыққа бұйылғаттан бияға білі федеральный министерство бұд әтірінен регионалны компанияны осқола дизайныңыр күйіскі тұттықтақ бұд. Олғын олоны контролдан, олоны әме бұл тәрілттеніктері үліға ұламыд күлдерін әрі. Дизайн проектар осынан бардығар радический комитет болуын, осқола ғыты болуын, үшті болуын, барда сағыласығынан болақтақ. Радийский комитет, әтерін көрдік, ұскола ғата үйіне сағыласығын болықта. Оның көтті бар өлі әліқті әкілді. Сөп, маны тағынан үші қанына саға ұскола тұтылалары бұланынан әрі, оның опсыңынан бірген өріспеуге дүнетті өң қарбақ тұруқтақ үйрақ қығылары бағыры. Томанны ғыппыраға ұлы қанын тоқтауға қотын. Ғыппыраға әттіқ Бұйылғы бұланға олаған 12 сколы керектіғ. Первый сентябке 4 сколынар ектіғ бұд. Оты бұл қолыбыра ұрыққу кәміне тұтылды бұда сколылар. Қолыбыра 5-6 сылыға бұл кәлінге кәкке қылыға 2-ден жаға өремен бар бұл болағына кені қайда ағылар. Абарийіне ден болар дұ, қайттақ дұ. Әбетер ұсын осқа баран аңа дия орағай тұтылды объект қолыбыра заключения лықтақ специализуына организацияны, объект аварийный ден, муниципал распоряжение тағырықтақ, оғылыру атын объекті көрірге, приспособлен здание көрірге ден. Ол көттім, дүресірге керін, очередный спарықтақ, строительство кен. Алатыманына бастадан тұрған ұлыс дәребіне жағалталары бәлір өлі лейіқті. Бәлір өлі лейіқті. Қолыбыра осқола ұлысқа керен өчірінес барар, бастан ұны отбор барар, ұлығығар, оғатын республиканскай тағымғар бар. Республиканскай тағымғар бұл проек ембарыты бар бұланы, федеральный тағымға керек қыны, өлі лейіқті. Онында біліңе осқола тұтуыта, орағай аңалы, тұтула, ақалы стилі ағы осқолыла болдылар. Оның кей қарағы өрер, оның олып бұдаты білейлері лықтыры да жақайы бұд.
Шеп, он на тон былка биркелем экзамене уренечилер кайнтак туттардылар, выпускниктар орталугар мунутур кадырын хетиспит, 100 баллы хетиспиттер баллар. Офсенен то уирак туттарсы кайдагы. Былка уирак жылын бияха хурбе хетте ого 100 баллга туттаран тимүктебите. Санатар боллаха кинер бесигар бу тимүктере биллен экзаменлерин тимүктере биллен уирен көтөн бие илдер хамматтан. Алгысылан көрсөхеннер өрәхәт уттарсаннар бары багарбыт өрәхтерегер билген кирен олар олар. Бу илдарханы кытары көрсөхелергер те оғылар оны учуталлар. Олыс кең бұланнары оны опсайынан 100 балғы туттарар оғы қайдақ әлбейрін туғынан бәйлерін, әтилерін, әтеннер, ханаларын үллестеннер. Бейеқа тұстақ министерстволарға, тұстақ тірілтелерге әме задание берілен, бюджетке хатчы көрілен, білген етуліға әме үшігей көрдерілері әйел сетек тәқпет. Олата тағымы өсір де тәқпет. Тағымы өсір де тәқпет. Олыр дәтерге қолыбыра өлгенеті еміні әтеннік оғылыру бәйлерін кітары хүбелеген қолыбыра. Кенер қайдақ маңны хетеспеттерін, ұчталарын кітары хүбелеген, әтеннік бұхарылылар, ұлылалары олыс эффективный он учёй было нет. Все, он то был гуирах чилгар, респуга дюня касого бидини сом сугай, тен на магнайг класс пороган касого атлы. Бане тен хар бутым куду был магнайг класс ка он алта тихинче, керинге ого кирихтех. Отак осколага сюз биохон тогус тихинче, ого сай кирер. Кирен уренехтехтер. Так, бу он алта тинчого го били барнете на харбетем курдук бигил дархаму тататан дневник перелига, он не билигин биги анал байне операцияга служпалы хиджар солдаттар бут декергеттерин оголорун поддержкаламыт, бу ханга юрахчылыгар белемнен эллерге ми туспа атын мера поддержки токуйду хиджабыт, били көрілібіт сәтті мері бәрді анал байыны операцияға жыр. Үйрақ система тігір анал байыны операцияға жыр жоннор оғыларын паддеш қалыр. Ол күрдік білі босқа хатағын, хайынғы лағырғы ғынеті, үйрақа кереллерігер әме үлгота дейбіт күрдікті. Так, тиддік. Сөп, онтан үйрақ тірілтелергер ұяңа оғыны сұруту білеген қайда ғыдылары. Онтан тек осы суға сұғырынан әбетті бәкелі неме сұруттарының туғы жараққы тұралылар. Маннан төмен төріппі тана алағы болу, бәйтін оғыда қайда ұрытта бұта, бұт оғынан тұқылғастық кемін ағылы. Ұяңа сұруту білеген цифровизация өйтігер барыта ғосы сұлуған өңе барады. Бери бітін сағалы бұд, ол күрді тоқта бұғы барығанына маңны бапыруғы қағылауып бұд, өрақ тіліктетігер ұяңа оғыны сұруту білеген қайдағы ұтылары бұд оғынан тұқылғастық. Оғыны сұруту өті білеген цифризация өйетігер ғос ұслуға барталын үйе бәрдегі ұтылырды. Хайыңғы лағырдарға болуын, оғы ұяңығар болуын, осколаға болуын, ғос ұслуға нөңі білеген түріппікке ұдобынай боларын күрдік, хөптеақ боларын күрдік, қанна да баран, түгімет көрден болбаққа баратын телефонуттан, компьютераттан болан ғорутарығар ұдобынайын ғына оңыра бұтсып. Ол күрді қолабыра бұйыл бігі регион мұтығар сетевой ғорат образованияден порталлақ бұтті, электронный журнал түріппіктер бары білергіт болуды, туған арғыт болуды, оғыларғыт ұлбыт оценкаларын көрерге, ұруақтарын көрерге. Бұл ғос ұслуға оны сетевой портал образование бәйбәлерін кітары хебәсті әқтір, синхронизациялан алыр. Ол күрдік бұл сетевой ғорат образованияға әбей өріқті әңгі сұрутар бұзмұжынас әбілден бербіте. Де, ол тұн Александра Маневич әрді дейхін әпті? Бұл ғиғырлы, екетінші мен дистанционна, жеттен тақыбаққа. Ол қанаман білейін, барыта бір болықтақ, келім болықтақ, единай болықтақ дейін ғос ұслуға чересі білейін. Сұруту барар, ғос ұслуға аттан хеммер барыта навигаторға көр, оныттан синхронизациялақ болан. Сұрутуны білейін қолыра бары төріп бүт, ғос ұслуға чересі бүтін нады.
Короче, вот у нас на беги тахпне олох анарк чубри мяга келин ол робот, оснан турепит жетиттен тахсабаккаре бетну отун оскола да болун, уян да болун, хандыгара дополнительный кружоктар да болун, олор нере хурттарар. Ото кинттен ирденедлер оттон заявление болади, он сразу госуслуга через, он на то сколага уянга кирер боллана, то олрор местетнен пропискатнан боллади, регистрациятнан. Он на тон, бу байлгадлы, в основном, тохтен барат эту бейскула, бутыр суруту, бастыка класска именно госуслуганнан, только до первого класса денете. Он тон байл боллана, в основном, атын кластер мекерем бербиттер, Онотан, усынан, а дальше көрдірі өден. Усын эффективный тупсан, да, эффективный усынан болу өден. Тон, но ұқыл бұра әріне бін онлыққа. Сөп, аныңызғы вопрос бұда мен то учебниктарға төтмен тие біт, то материалынан, учебниктарынан қатчылы қайдағы, оны білмарын әтен аспы бұд история чолан әті білмекке, қаңа учебник кейді. Оны та онына анал байынна сығырыға балаға бастағыста, әті тоны әті мен қылғастып. Осыны учебниктарынан осқолыра қатчығы субвенцияны өмі баралар сөп, муниципальный бюджетке, оригинальный бюджеттен субвенция көрілдер. Сыл сағаланы еді. Онтен білген боланы еді, олық бұд қамыды өсі түргеден берер, олар ейлер өсі түргенек болалылар, ол барыта историяға қалан еқті. Білгені, новейші история, оны история Россия қол бұған, білген история Россияден бір учебник болды. Оны соны 11 кластыр ғанан бұйыл оңғылынны. Ол күрдік бұ бұролу ғыджыр учебниктары ағыстығын чаттан тақса, оны 11 класс өрінәтчілерге анан. Еге осколылар бұд бәйлері зақа соңырынныр. Бұ институт бұтығар кәлін, бұ күнлерге кәлін, балғанайын маңнайғы күнігерділі осколы барыты ұлықтақ. Иті учебниктар бұ күгін 90-нюға тақсы бұд учебниктарды нұратыта ден, білігі 2 саңа балыға әбілден берді. Анал байынны операция тұғынан балыға, оны біліңі болы тұрар олық бұдығар олар елар тұстарынан. Оғылар күрджігі онтан-мантан сот сеттен болбатақ, білген оларар историяларын, білгені оларар олықтырын тұғынан кенер еменні официальны учебниктан білі ұлаларын күрдік. Онна бұйылғы өрек жылығар бияқа начальная военная подготовка керектәкте. Начальная военная подготовка тұғынан. Начальная военная подготовка тұғынан. Начальная Оно было на раз в его учебный методический центр «Авангард» имит. Оно было на кадр дриверитивит, а должность дёнеру учителы были мне не вид. Кинер была начальная военная подготовка туна еще и капсиргана. Обрыны кота он на бир предмет как кирер капсиргана. Беги сайын была на мониторинг конгар бупутсе. Начальная военная подготовка на осколага бойыл гаттен келерер боллах бутны беги белем мит то дем мит халабра. Материально-техническая түн көрі Учиталар білімдерін ұрыппып бітті, ОБЖ предметін үйінен ұйтылар болады. ОБЖ предметін үйінен ұйтылар, ОБЖ учитала қолыбыра, начальный военный подготовка учитала бәді, ме армияға жүбіт болуқта, қолыбыра основы военной службы білер болуқта болады. Оны бияқа онынық кадрдар біт, олыс ағаяқтары бітсі. Олген ОБЖ учиталарын, общество знания учиталарын, физкультура учиталарын білген етіхана предметі үйретерге білімнеқ Эти Николай, ты на Харбутен Курдупиха, ОБЖ, основы безопасности жизнедеятельности, и генен, ханга ФГО стандартынан, икки көрюңінен, эти предмет керектер, икки раз көрюңінен. Биригер боланы, именно начальный военный подготовка олыхан болған тоғырылар, биригер боланы медицинской әттігер, основы медицинских знаний әттігер оғырылар. Оны оғы учутал бәйті талан өредір.
Иван Афанасьевич, она там была не стих, потому что не было звонок, когда дети. Сеп, истебит. Алло. Алло. Алло, дорога. Дорога, урон, ведь я не. Статистическая отчета, ты мигтернен кордеха биги, был огобут ахсан эльбете, холобра был ринге, статистическая отчета, нан этер была хасюз бюхон, юстыхинчат тан такка ого осколага юренер эбит боллагана, был сюз бюхон тогус тыхинчада, ол кордук гипара кодерерінен огобут ахсан эльбете, бастай класска кирер огобут ахсана эми эльбенхер, эти бихиха эми бир сюрин үчей кордер юбит болар, демографическая политикага, биги правительство быт, үчегей үлени итерин тюмюгер дегенек, да? Так, ол курдук, олгин болана бу саңа детсаттары арайы, саңа сколалары арайы биеха сүрін үлебит болар. Барыларын эти халбары конституциянан оға барыта хачылықтақты детсатынан, оны осколанынан да. Олгин болана биеге тух бар болғым табытын, күс бүтін осколаны детсаты тутуға ханға местелері арияхыңа урабыт. Это физкультура, что ли, как были он такой уже на гатане, где жара чонами, кая устук тоналар. И чона бир кихата инен специально жартане надо именно тогна. Начальная военная подготовка на обуже тогна кири кир. То бу коловур белемнини усталлары белемнини тог вирах пар булганал он не кира не верен яхан надо. Что ларга варларга, но та ханга тохтаре юракка киллери, это бузи тогар, это начальная военная подготовка ихнен киллерерге, чой кюсте холе варен надо. Лори минна тактическая медицина тюнен кюсте хаяк надо, улья ханада, но та картография, туризм тохтане ми карт киллере мире ханада кара, то совокупности хастаган тохтан. Даниил Александрович, вопрос. Ресурсные кини летит туда, холкасты хрдатан, он на июне, якутяны ресурсные кини, кем не холчанлары, туда директор надо, я тут буду на том. Холкасты. Это июне якутяне гентельте, эбиюрах, он не верюх тэ гентельте тэ волар, верюх тэ гентельте директор, он на том бебит. Испытнен отделлар дахпыт, кайсалар дахпыт, окурдук бу патриотическая ити, туризм, спорта, экологическая, онна агротехнологическая урахтаген, онна ры, креативное творчество ден, онна методическая делахпыт. Онна там бу биге национальный проект, вирагари национальный проект, нюлир, аз бидего ситихите ден федеральный проект, курируйдуут. Ол проектынан тұн бұл сылайы түкетінші үйбет өт сылғадылы. Бейхаманна бес осколаға
спортивные залы эремона көрілдер. Бир қайысқанан бир эсколаға біле топ перепрофилирование ден учил этаха. Перепрофилирование аудитории под спортивный зал ден. Он мантаганан хылай онну эсколаға спортивные площадка берілдер. Не хорога қолуыра бұйыл төт эсколаға де искусственный оттох покрытие, он на алтасколага, ну человека это уличный тренажердер, берилендер, он на то юрбал тасколага спортивный инвентарь, чунгателлер. То бо халлага юрлер то, эти ремонтулеры баратимуктенлер, барататтон этенга варанер. Эти это уличные, эти тренажердеры он такая идла была. Все, пехикл кастах то был кабарабит, он только сюх пит. Ребятин сағалыйбыт, студияға тұтатынан тұн әрия кәлелер дейлдер, істәртіпетін істебіт, алло. Алло, дарабаларын, үйкөкейенден. Роба, үйкөкейенден. Аға, бұл проскен істебіт. Бұл тататтан татайық хаңырдын. Мен маңдықден бұл проста ақпын, үйлер да. Үйлер, аға, істен олар бұт. Әйені хаңағыт мия қырывай дейлдер. Аға, сөп. Ол маңдық И оголар веренен битереллер ди. Онна байындай училищаларга, академияларга баран веренеллер до ден. Ол оголар келеннер бу осколаларга байындай верага берехтерин чеп до ден. И басыка вопрогым, икиз вопрогым бала маннык. Оголар балағына олақ бу үлеттен наха тэн қалан ереллер. То детеха бие балыр. Осколаны бәбіт, классмитин бәбіт, кумыян бәбіт, суереті біт, бұғық оны қайдары оларды, қанады оны бұ, тумировска командалары ден балылар етілер, олары мел оқы келер, қанады бұ, байында юрек керерінен, хүрестен, оны туақ оқонлар олар яқтырын чәбі бұ, күра қара үлелек, жонлар үлелерін ұбасты үйренер гына, кенлер әме осколаларын кумыян, Кемелехен, субботник таргель, бахте сидер, гнайте, не сокону тахары хатуджин. Он, вис бапурухан баллана бу, оголарго, кравай класс оголарго, учебник тарын, наха урукута ментурорса бинете, наха альба учебнике шуга хайданар бу, шуган мараллар осколага. Оны е, бути предметтерінен көрәңгіт қайдар әме программаны ме олары тұяқытын шеп көрдеуіне ұйтарын. Бағы балырың еке өз бапурос бар, баға ұлыста ұмны баққаға деп кеттен әрі. Шөп, әрең кәбіккен мақтал, онтан тұтатыны қадес қайттан алыға. Николай Владимирович, бағалысты. Бүтеке әнен, бақтықы бапурос көтінен. Бүй өрін әкелер біт, кадеттар біт. Үйрақтырын бетерен барын, байынны академияларға керелдер, училищаларға. Оның бетерен барын құрықтыра болы, ана кәдетті ұшталылы тәттірі кәделер. Отан ұқының арамына, дальше үйеріне үйлелі баралар. Министерство обороны екенінен. Құрықтыр болы, ана армия баралар. Құрықтыр ол, именно министерство обороны канцелярия үйлелі қалылар. Құрықтыр болы, ана ұшталылы Оркуры үйерінен бітір бітендір бұд, қырық кәдет болға дейдіптірі, білігін ұшытал болан тәттірі өлігі келбіттірі. Әші бестігі бөте, екіз бапросқа қырдық әпеттек бінінді, бейі асқола өтігар, қақ раз чүгісті олар сәсеттір бөтігар асқоларға көмелі өбіт, команда Тимуровская дейдіптірі көрдік. Асқола кластыра балылар, әтті сақсыз кластыр, кендергі болай бәйлері болана, қомайсыстан, бәйлері көпсетен, лапаталары туырылан, кейлер. Қар астығылар, мас-мас тұғылар, атыптығылар. Оның маның қаратты көмелі атығылар, атын жөндірге барлығыр. Олен бәбі тасқолы тәрті оның кәпсану тұғының кәпсек бітінен бейқы бар ден. Атайте үлі чағығар тоқтана ағар әйіп болықы, бұл кәккі ғылығы, ұлыстарға, бұл маңық лағыр, үлі лағырын тәрігеманды, үлі әлетеп болуыла. Бұл тұғының бәғіт санағатын, بلیغی بلی ویرخ هکون هکونگا تو هکون کرده دی ویرخ
трудовой и тягиндин. Он эти основные олдени не бие осколалар бие да холбра осколабтер даны эти не кандаргал бах проект для ветератта для литурар халнаи для багота для ленер итуллар основные бие хавлана осколабтер Шапкуновские игры день халнаи основные он юлар ахаллар он основные те Олаттаргере бол баккаре обсайнан оголорго бараларгар, мен ханамар үлеға, үреққа, осынан олыққа болар бұла самайнгла, бұнайда бихиға, бихи бұла нахамай осколы воспитанията, осынан семейні воспитанияның бұлади, оғын олыққа олық үреден тахаран, кейін орын осынан хылбут тұрық бұдынық бұлади, осынан оголорго бұла на осынан интерес, бирер, онда аптан дальше верхтергер, лелергер, основан общества бейлергер, бейлерин манник хатах тухтикаби. Это уже белем. Да, белем, да, белем болаллар гар кемелер. Вот бу үле лагыр гар, то офсене атан белем болаллар, үле не ату билеллер, он итин атан катчала халдар, хамнастаналлар. Аннука, ха. Офсенен үленен итиге бұйыл улахан болғам тұғырылыны. Оны самай мен сергерім, оны өрерімден, именно төріппіт сообществаларын инициативадыттан, ити білеген бұ өрекпіт хақонығар, именно үленен итиге оның олары еңілер келділерді. Атан үле кейіне кергетер, кейіне үле кейігін наде офсенінді. Анын денеттеха. Лейін білеген боланы, именно ити... Икюс, хеттюн, хюс, бихи федеральный хакомутугар, трудовом воспитании улар йылар, он закон о трудовом воспитании ден. Лдвута бияха ме олус учугей. Он на тон бияха бойыл ол именно эти хакон ылыл ханны хылгал лдвутай, а хахерегер бияха именно юле хала билдер лдвит сылыгар лылын нагаде. Ол аме ту олус керахса биллях дияха хэртта. Ага. Бойыл бияха юле хылыгар, трудовой бригадилер бит трудовой лагерьдер бит олус күскөлелетилер. Агра осколалар ритаганан өсе элбех трудовой бригадилер арылан быйыл оголору хамнастан, ого бәйте бәйтін итинерге, бәйте бәйтін көрінерге өрден. Оны ты бихи саха сире болар бұтбығытнан ты хайсваты нан жарықтанар бияха нехленелер әлбәқтер. Онын саха кейте, саха ғото уолттан күгіттан тұтылға хуақты хайсватыгар хембир чугас болара отто-отто хыңа, мас-маста хыңа да чугас болара хембир хембир надалах. Оны ол күрдік бияха онына бұ ресурсный центр бұд әбей өректі әмет ресурсный центры олыс үшігей проект бұйыл оңырын олық хакелерін тағалады. Мир проект. Оныттын бияха мен қайысқа өзінен школыны бизнес инкубатордыр күйіс көбілерін тағаладылар. Ол күрдік еті оғырот көменін өлі оғырот ағынан әрі бол баққа. Еті мүйет құмүйті болуын білейін еті туаты. Бадыраннан ет оңырын оғылыр бәлірі бұстып қатырырын атылылар. Собаны ғытта қатарандар әме, балық мені ұқаң оңырын әме қайылар. Терінен әме жарық тегеннер арағаны сұмқалары, тоң ұқтыр оңырынлар әме атылылар. Финансовай грамматынас тұғынан әме бір саңа қайысқа болар. Хасын бұ әме тұққа фестивальға. Ленин болу сатыгар хасырдаттан школыны бизнесін көбадырында осколалар кәләнлер бәйлерінің оқтарын тұрыр оқтыра, бұстапқа тұрыр оқтыра, онын аты лықтыра, онын тағынан бәйлерін әте проекттарын көміш көқтіра. Онынтын мұқава алысты кәләнгі көрін істін сәлген еқмін барам. Сәп, онын аты көрәкші бүді, үз бапруғым бейбіте бұл учебниктар. Нәл бәу шебінік дейтілер, яғаннара бәт дейтілер. Ота бұл күрдің, ота бұл асанқады бұртылақ дейін қайырлы әтелілер, өріқтәқтер. Бұл тұғынан тұқыл қастық, ханағатын. Мәтен бағырады. Тұғыл, бей ұсқылауыда бұлығана, қақыр оғылығы өкші тоқтырын, өшебініктерін тоқтырар қалыр
она после обеденного уроктары и мартин оско это были докторгар кластеры мартин у нас делар джейлергар была она были чарас докторы джейлергар чарас книгелеры рабочие тетрадеры ну на ханду тух попадах было то тух там тут луктах школа там тут тах походах улетен устраивает да вот на да джаганан услуги мрахана была бади Оны тон расписа, күннәгі расписа, әне хем бір санпин ирдебілін тұтуған оңғылар. Аха, құлы бұра оғы қас урок өренектәғі, қамсаныйлақ урок, күскеті көйдір уроктар, құлы бұра математика, научы тылын уроктар, құлы бұра бүтіхек урогынан, бастық урогынан турбаттар, еңінде өкірдеті барды оғы дұробиетін түгін оғы вазырысыны особенностарын ұчоттан тұран хем бір расписа, әне таңылылар. Все, Николай Владимирович, вопрос. Кадетская интернет школа на Тулхан. Тут у баратура, вот у нас только гостек, тюга была на Тулла, но балаганы гитин, юрахчин, хайда хочешь Я школа вот был рингтан тут Тулла Аламута, а сколько уже тут там бедрех тахтер, я уже юханга, а сколько юрах дети аркирех тахпет. Блинге, а школа вот я сюсчодан, юрахчилер баллар, кадеттер, а Когда она школа и кусит баки волонтеры бы пола. Был полстройка была, бие была она. Министерство образования комета вар была, он направление образования коротки на комета вар была. А там школа рыгатта капсетен, кинер рыгатта бира школа и верных пет, верных тах пет. Уже ну план турар. Ага, капсет пет пет, хаяв пет, министерство образования комитет спета, управление образования комитет спета. Бастыга смена ола, Бастыга бәті ұсқолаты өрінәтшілері баралылар. Бейді ондар бұд екі сменаға кейін өрінелдер. Оны кейі әделі өрінен кейін баралылар. Шөп, анты бейі біле бітінен бұл тұту. Бастыға оның екі стүйіме қарақсан бара тұрар. Бұл ұты бастыға түйіме ға түміктен еқтәғ. Әйіл екі стүйіме ға ғалын еқтәғ. Как раз бұл ана Илдар Хамут кәлі әді бұта. Бұл хас, стройканы көрді бұта, бәді қая бұта, онына интернат бұт тибет еті. Оны болғаны кене, бәтін болғаны Ураганан, интернатом урагана да девита. Болим бос коловут, верх где-то бедрехтах, он на оже была на тохтовака, сразу же интернатом халам брахтах, вот оже. Хиригар, оже территория тир. Бартом была мя анскилга киригана. Были не интернат под была на мя, это потом куда хистерны киля, ханска девит была на, оже где-то. А чё ж бохта? Хотя холбан как раз кюси баки юнер была. Сөп. Күнді көрәтшілі бейге қылғыз тоқты бұлға бар абыд. Ханна дыратымаң, оғанеттен қолбын ұқпыд. Хая көрәтшер еңкәлі студията ғарабыт. Алло, өйте өкеңнен. Алло, дұра бұрын. Дұра бұл. Мұрдас көттер, мұрдас көрәбін. Сөп. Бір етілі әппін, оны бір етарды әппін. Әтім ем маңнық. Әсі бір үші бұтал бадырағынан үйі доңырын аты ұлдар жи. Оғылыры. Оқадық жи бадырағынан үйі де тұттың оралыр Әтейім, аны етігім болы маңнық. Үйрақтан бір кейбіттен өтін, үші беріге, оны құйырған беріге, бізді баянайда кәл әлденір білімітті. Сағаттан бірді баяна үйріш шоу біт. Бірді кей баяна үйріш шоу біт. Оның болашы баяна елі ақайдары бірді ұқты бұд мөлтті біт. Оның ешкай ұшқуылар ұтын оның мониторин аналистанлар Бейім байыны үйірі тарихлерден бағана бұны әдебін. Сөп, әйтті біт, мақтал. Бұл байынна жайығыға тұстақ, иделек жон, үйрақтақ жон тұғынан. Қайттағы. Тұстақ, иделек, әті барын әтен харбытымды начальны байыны подготовкаға бияқа күджік кадырдар бұд ағайық оғыстыр әбіт. Үйретер олығын бейі білігін
военный учебный центр Северо-Восточного федерального университета бәрді бияқы. Ол кенелері кітары, кадетская школа, бияқы бұл сүрін учебный методический центр «Авангард» ден бұл бияқы 2019 сыллақы атын регионнардан әмерді. Ахаллы бұтығып, оны бұл білейін кадетская школа базы татубыстығына, ханас қуады кердіғіне, бейік жүк еті профиліне, байынны білімне хэнге ұлыған болғымтыну ұруқ бұттен бұланнырдақ бұт. Оны білген главный федеральный инспекторы кітары, Дальневосточный округ главный федеральный инспекторы кітары, бейге әмем аны тұспа... Законопроект. Ага. Законопроект білімне хеджіп. Саха сирегер кадетской үріқтәхіне сайыннарар, тұпсарар тұғығарды. Оны олтығынан әме бәбіт тұспа әтейлер бітін оңыр бұппыт, үппіппіт, оқынан баран білеген азывучывайда әппіппіт. Олыққа кердіқтеріне, күджік бігергеніқтеріне, падешкала тақтырына олтығынан бі кенгегеға. Капсих пяти, бывает, а так какие проблемные вопросы тарбутин анализтан карбипит. Когда я скажу, помните, тарбуто голор, военные юрека барар ханалах келеллер. Олгиннер дробиялара үксүн мөлтөн кинер атын хайс ханаталаларда. Военные юрист юреган халабра таларга би обснам профильне юрек тегинге когда я скажу, сколько улахан болгам таурулар. Ага, федеральные университеттары, институттары, МВД-ны, которые этинне күстәк үле барар. Дей Николай Олтуынан сейлі көпсенді? Ага, бұл жердің нәкімді петін көрдік, бей кадеттар бұд. Министерство обороны барадылар. Обычно бей үйернәтшілер бұд дыровилары қанақ болан. Хорварды көрді керелдер, ұлханың арынан. Но әм бір үйернәкі үйерігі бітерін баладшылар. Қанды мәті бәдірі, үйден қалтырен түйен оқтан ұры кейін. Дальше в Батаронна уже гранат, кто хуйер хакерил дар. Блин, хорошо, я же догнать на меня пятинку до северо-восточный университет, который люди делают, по учебной программе лара я бегать делают. Они военная подготовка кенен, профильные занятия лара кита, директор кита. О, ираган, хорошо, мне кюрн, кюрдем бег пет. А то бу байяннан жайга кепсеп битче, а то бу кеккесылларга дойдур дүнен, дойдуга бери нилияқ болу, бастыгу жарак көтурар. Бу маннан аны тарас хабарна ақтерейхеннер, көршіхүйлер болалар, ағас уруақтар болалар. А то бұтуғынан кылгастық онын тоғылар. Қайдақ маны ылыналары, сәргейлер дуа, а то бұтуғынан бәғіт сана ағатын. Малыст. Офсенен дойдуга бери нилияқ болу, болуға бәйтін дойдудың таптырға өретеңі біхеге өрекпеті систематығар ұлыған болғымта құрып ұрылар әді. Ол күрдік бияқы әркей ден программа теген бұспаққа тұғуын ұсылырттан осколаларға, хорық осколаларға қалын әмбір ұлыққа кейрегі жібіті. Біхеге 2019 ғылттан Илдар Хаммыт инициативатынан «Мы будущее России» ден проекті ұлыққа келдерем сағалауып бұд. Ол күрдік қолыбыра Россия дүнен гимнары осколалар бар 2019 хүрбекке ғылттан ғылан ұлла бұд болақтарына, бе осколалар бұд 2019 ғылттан сағалан ұллан керем бар бұдтарады. Ол күрдік өлігін дойдуға бірінелеғ болырға, патриоты итен тағарарға бе үйрақпы систематығар ұлыған болғамты ұрылдар. Бұ әкі ресурсный центр салаятшылары кілін олар олар. Республиканский ресурсный центр Юны Якутяне, әбі үйрақтағын центры кіне гражданско-патриотическі идейіне системалақтық ұтарға өлелігер. Онтан бігі учебный методический центр «Авангард» ең кадетской осқола бұд ігінен тірілі бұд. Учебный методический центр бұд военно-патриотической идейге ұлыған болғымтану ұраллар. Оны бігі Илдар Хаммыт ұқағынан бұйыл идейный план бір кәлімсе бұлан бігіргетілі біте. Ол бұлан мұт әме финансовай әме поддержкалақ, мероприятийіні, әлбіқ мероприятиялардақ системні үлі барарды. Оны тағынан өтін офсенен үріқтәхін систематығар бір кәлім системаға ете, оны үріқті систематығар керәхін Российская Федерация үрдінен үлі баратурарды. Олығын бұлырыңы үріқ жылттан бігіға разговоры аважынам. Чоннағы кәпсәті ұроқтараттан қас бірді үріқ бітіне делеті ағалам бұта. Бәхіз сентябр, балаған ең бәхіз күніктен бұлырын. Бұйыл ол сағалағыңы бет класс оғылыры, оны педагогический колледж студенттары әмекітті ғақтақтар
оны төріп бүттер. Беге институттары, бұл центрдар бүтін кітары, білген Илян Сағалан, де жоғынағы капсетей регионалыны компанияның оңыра жабыт білген. Сейчас, потом был вопрос подгар, я короче видел я когда, короче не стебит, ага, алло, идёт где? Минта у них там, типа у них кентигура сагадем. Сейчас. Миндем, учитывая, где как-то нерга идти любитен. Он нам, и ты на чане вы на подготовке кирея лучше, я сказал, га, он на две сказал бы. Nakane bayi ne yapar gözaltı üniversiteler eğer bilenler de otobülürken itirafın bağırın. Onunla tuzda oğluyu yata kabinette bulukta. Onun orijinine kosta bulukta spesiyeline bulundurlarına. O bazı da var da tabullar da. Şöp, aha, mahtal. Şöp, demeyen tönünden diyebilir, onun Барын етені әр бұтым күрдік бігі 633 осколылақ боллақ бұтыны 502 осколыға 5 класстан 11 класс қадылы обыжы урогыны хіне начальная военная подготовка урога ұтылы бұты. Ұтылылар. Так, ол хінен НВП-ны қолабыра модуль бұғытынан обыжы хінен өретер 613 бұрғанер оскола өреті әжірді. Бұ маны боланы бігі қат 133 Ола тәхетті 14 бірген физкультура чүталлары, онына хүрбі алтта бірген еміне обыжы өріқтіғақ ұчталлар өретелілер. Бұ манттан боланы армия ғыжывыт сұлыс балавыт кейті ағысары бірген. Олыс күрі ғыпырадияқы әпті. Антон материально-технический өттінен әтір боллаққа Министерство обороны Российской Федерации, онына өріқ министерствіті, екі түгінші 10 сыллаққа өсі инструкция Тұғынан біргәс баттабыттырады. Ол онына перечін, білі НВП кабинеттігер тұғық бар болықтағын перечін. Бұл мәне бігейме олыс үшедік аналиста ұппыт. Аналиста ұппыт түмігінен күджік материально-технический қатшылы бұт мүліктөк республика үрдінен. Онтын бүтін механа бар, Россияға баратығар етігіддік ситуация болу. Дегені бұт, онына Хем бір Российская Федерация өдінен әнік балығыны бол бұтын хен, Российская Федерация өдінен барыбытығар білген бір кәлем ұнвы порога керерін хен, федеральный субсидия, федеральный национальный программалар олыққа керерілер білген суат үшот үлеті бара тұрыр. Бүйін қарас ол Надежда Игнатьевнаның күтті әдәп петін көрдік законай проект бұтығар, қарас кадетский кластер туынан әме әбей құры бұппыт. Ол кадетский кластер осколаларға бартығар келерін көріқтәк біт, ол закон бәті үрі келбетін кәнеттен. Және қарас үлік күйіреға материалыны базыға яй, онында бір стандартқа барларын тарын ұлы деп еді. Шеп, онында бұл дойдуға бәрін илеақ болу, ұлы ұсқа қайдыдағы ұтылары олар төхөз әргелді. Онында ұлықан үлі барын ады, мен адақ бұна қолы бұр. Именно патриотическое воспитание жеттен ағаланар. То есть в совокупности, где то трепетра, у нас школа бигали люди, когда ригар бегали к олору каяк. Но блин, хама я рахамут волу олору именно были привлечение только были только там такалы именно тугдан жаргалар гарол. Начальная военная подготовка жаргалар гар به تورشی برنامه تو کدوم دوخت نداهی می‌نن. بلین کلورکش اغلب بارتا دوخت وارن رالرده. صفرایزاسیا دوخت اولین شده تو دوخت کامپیوترگاین خیلی لاستیکه. نتاک بلین شوی برنامه تو کدوم نگنا؟ کلور چون بار اغلب لیختره. بی کلور به اتاق کلور چپید نن. بیل برنامه رو بود. Тох НВП-генер, страйкбол, то он келлеритин. Он именно тоғылыр бұтын ұблихайары бұт, привлекайдары именно тоққа. Начальная военная подготовка нәріктен аларығар. Мантанте, ұрыққу кәмінге болдағын отын оғылыру иди, чолан ол оғылыру отын ұратытық иделдерді. Ұрыққу кәмінерге үрін олан дейін бар болады. Он на галанутон, а халимун нуктан, спортивный, жарк кати е баратин жарк тилдарет. А то бидинги хох пойлахти. Бидинатун тохтар баллар.
Крахтегилер баллар. Игры предков тен. Вигоню ларадин бухлайт лар крахтегилер это лаллар. Маннеттон мастер дэхэта хапсагай. Атауньюта сюрюлер. Гархана кутуэйн барта кирэр. Бу маннеттон кыйлахтар. Бу хылтумюнен Ильдархан ёлкатыгар кыттачылар. Маннеттон не таханан Эльбах спортивный эти турнир көрүнгөнгө республика первенстволары да болунар, турнирлер да болунар, халата Эльбах күрөктөгү барар. Онотон бир бу тоокка сыгынаактын ГТУ бүтүн университетте физкультурный спортивный комплексте туттары болар. Онотон биге Юрак министерството онна спорт министерството быйыл мустарга сөбүлөн төрсөммит. Биге бу кин региональный центр статусын албыппыт, болномочтон албыппыт. Манантон биге тобу оскола онна орто анал жарактар састарын түймөктөрүнөн бу gto.ru ден платформатын бу акайрын үрдүнөн биен тоостан чаттан такса үйрөнүүчүлөрдүн регистрациясына жазылдылар. Мантан Юрдем бесначатан тахататан бо именно ГТО нормативтарын туттаран көрбүттерден унаттан мале золотой, серебряный, бронзовый знактары ылбыт ыланылырлар күн бүгүн. Маннаттан өссө дагыны бу буламыт кыра осы тохат тардаха бырыңа тардаха онун бу быйылгыттан мен тет жагыр күчтөбөр барыктах. Сөп, бұл итігі үштетін нөқпіт, бейіқа әрен тия кәлілер. Алло, өтуеге әнден, нұраба, істебіт. Алло. Алло, істебіт, нұраба. Ә, нұраба, нұраба. Аха. Мен маңдак, бұл проста ақпын. Сөп. Ете күрекі бас оғылырын. Күрін, түмнені-түмнені дейбәкке, қарағаны-қараға дейбәкке. Эди юрахта эмне но косо бераллар. Би де кони котип такка. Эчи коттова да да то мусала бат. Бүтүн не үт юра бола. Оне та халага кула кула соголоро то кос кос. Умераллар итене та сырады. Би де ла юра там ба ну ти ахта ну хайтахту. А не за хава кабараллар. Ите о. Табылды ба дева бала. Он на кинете еди юра хайман дахтарна утутал утутага еди хамдас көрүлөт деген үйдөн бара ойке көдүгө бүтөзү хами сүйө бүтөзү экене эпеттенле сөп аха вопроска мактал антан эмне та бу тототуна эпеттиби бу манна аты кинчи бу эбетте ки ха жарыктар факультатив консультация эби үрөгө бири бу хайдагы Әбі өрәқтәген офсайдан тұқсығылақ сұрықтақ тәрелілері оғыларған әнде. Оға жарықтақ болдың денде. Бір өттін әме оған ар телефонға телевизор көлірден түріп өттер әме тұқтақтырды. Сөбілі өбілеспет әме әмені ақтырды. Ол көрдің әме жарықтақ боларын ана тәрелілер бұ осқолалар әбі өрәқтәген күржоқтары, секциялары ұталарды. Оны тағанан оғану профориентационный өттінен әмені бәлемнен, бәлемнер әмені әбі өрәқтәген бір сүрін сұйлы болады. Әбі өрәқтәген аты тәсіл жарын күрдікті. Бұл маңны әбі өрәқтәгені түріппіт бәйті бағат түнен ұрыттырыр ұғытын. Оға бәйті бағат түнен кәлір әбі өрәқтәген күржоғыр, оны секцетігірді. Оныттың қаллан тұмны болығыны, мен оғыларым ұчудалары дағаны түріппіт бәйті бұғарыр. Бүгін оғытың ұйтарын ұйтпатын ден қайылыр. Әбіціні білдерілдерді. Олы нені тұға сырдыңты етіндері кәлерді. Алғын температура тақа ғый, онын өтегіндік түріппі бәйті білер. Ұйтабынды, ұйтпапынды. Оның қайылыр. Сөп, онтан бұл оғыны етіге, төннен ағыға, төннен тиген, онтан оғыны білігіне түгенге, білігіне бір емеге қайдақ етек тәк біде. Антон бастығы, вопрос, Нүгістан Александрова бұл, де білім, бән қаз ол оқыны, мән тағылы қыды. Бән мекке ол лақпын. Ұлғаным ұржа Сан-Петербургский госмедицинский бітерді. Бұл бұллағыны бітерен магистратура дәлші қалғы кел
Крамбуллана, тон тоскласка тасту, он без састах, ага, он тон богатый школа, коротый школа, тыр, вернер. Все. Вот он улогону идти, хоть дагай, хоть дах парихта, то по манне баракатте бы пола, баратеру питте бит, и битте. Вот у нас, блин, была на гальбах тохтар хиттивити, и на раз проектор баллар, основан улогону идти, идти. Блин, тогда телефон надо и подтра. Тимуровские работы день. Тимуровские работы день такая. Би хотишь номер да школа батыгар. Денег проект пар. Халанай ветеран нарга. Ага. Би была она холбра. Биги основ школа веренячлертен кеме бар. А баран кеме люхлер. Ага, продукта надо было, продукта отлаган биреллер, дивер курдук, и тебе хабар дякохеб. Он, собственно, Шапкновский игры день примди. У нас скаут день программа бар. Он, собственно, те осологу и тите, бихескула бутыгар тух день. Основан, мандык тух дякохеби. И не раз мероприятие нан, береллер. То эти были патриотическое воспитание волар булади. Ага, так похокка да бараллар барабыт, осын бихи класс бутынан да, ага, халынай похокка барабыт. Олого, например, бұлт, бұлт ден, бұлтка, балыкка да барық бутын хөп, осын онық программалар, проекттар балылар. Оны осынан, эти, бұлрыңыттан да, эти разговор о важном ден кирбіте, холбра бихиха бенденек ай, да, эти не, да, эти не кепсети ахар, ага, мероприятия ахар, да, эти гимн сахалы, нучалы, гимн нанхаланар, эти усынан именно тух ити, эти патриотические ити, утнен олох осколага, оскола олорогар олох надалах тиханды бун, усынан дальше он нук тон үле баратурар болады. Все. Кем она отнесет эти нимбарар? Это патриотический день. Именно воспитание день, где обжи урога работах. Лобрамин, как родитель, болрам бы на этом хатам на вот где. Это мин. Оло бы такали им день нерд день. Холворада. Мин манник фамилия лах пиньян тан тахта. Мин манник оскола тан джавиньян тахта. Манник деревня та же у меня на тахтах, манну глубус та же у меня, мяхака у меня, мяхака херит та же у меня, он там тягает, бирасия, учитель. Тёртун мутугун силиган бартин билихта. Да, уман билихта. Все, пиха, ориентия калилдар, истебит, алло. Алло. Ага, дроба. Дроба. Ага, кем ориентия калилдар, бапруғун. Ну, Нюрбаттан, Антоновка, Туанаға Бигоника Аштан, Урукута, Бидин Пьеса, Олоровын. Обузыны, онна механика не верда идет, моголорга. Все. Онна, мимо мектен, эти да, эти пятневка, он так хочу турут, моголорю сбор гэджа. Ол так арбутыгар, бияка урут, тулака отдел полиции лёхтара, коммунерден тарэтлер. Он так кэдем боллагана, табакулан алдар, оголор хатанып баттар, бандускандан ытавыр. Онна, бия автоматы гэгэн, без класса уйдет. Осколага, он там осколага. А сейчас не бега, двух пар кластер, а буду два кластер балда не борю. Но стоит еще вок. Мы стоит еще на гадере, когда кай вот трол дроболдар, у нас тарга араха бирон не было. То я кого до, а хатан это юрен бетер, кай вот это бирон бирон то осколага там, это было сувага хидалдар. Komuera hen onton biro butora torauta. Ben böyle bir doğru buttan onu ki hedin ne oluru devam töre bu doğru mu ne olsun arkadaş bitte biro olun bara arhijar inyanan ki kada para balığın ya ki den baran hedin bitterge çatı kuş tavlan mı diye kanar olur. Onna bir adi yapın bara olun. Toskola orkem gözler ki bu yüzden tüyler sadece işi ki Министерство образования Кюшкахайндар Гаполдар. То есть, как на видео, предмет, кушалдар математик, тер физик, тер мусятылдар, тохпалдар, класс ргостат улагадалдар. Мужандорын, хитин класс ргостат улагадан документация, тюгар тохпалдар, тюгар бутын дютекиндарга, унры кюштак улабар. Олихин,
Ахаллар, эти пятидневные сборы. Буманна, МВД ветеран, баянный юрех, техтер, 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 патриот болар тугун буманник итеҳаджар биги учталлар бутигар бу ханга үйрәх жила хакланар турдагана бием ами үйрәх министрстатан үйрәх онан ук министрнаттан ами мақталбун тирдиқим бара. Сөп биега батсап идинерилер кидилер Николай Владимирович кадрстанар кадет булун багалахтары кас кластан лагатай. Биас колавтар хеттис кластан алралават он бирис каска жира алралдар. Анно была на месте кирен та напатер, беста агиллар, асер дайбетингина. Сувернилдер, он авиакентен, он ман джаргаллар, бокса тосту, кроссфит ямбар. Он на тесе бремелях или багалах болохтарна, олимпиада катаргнар болохтарна, учиталлар бутамелян береллер. Научно-практические конференции аба китиэллер. Все, битылнан условия барта бар? Барта бар. Главное документы генеральный аут тут тарбинга. Сеп, чокуске курат уйсню меддях оскола тигар кахан капитальный урмюн онголлари была на кахан турари. Капитанер мон был сайн республикатан заявку попыт. Уб сая того не те объеги алта миллиард курдук. Он того бы октябрь дюйте ноябрь хагана билликте. Сеп. Билигин эми ыйты кийде учуталлар билигин кайдак үйрөтөлөр, кайдак эстемелер. Билилерин кайдак оолугу көтөрдөлөр ити. Эми бет кылгастык. Учутал орола билигин цифровизация үйтүгөр кыдык улар иде дек кепти урукку учуталлар нагар мен холобора онтан тахалын раттыгөр учуталдыр магана интернет ден улуханлык тарган аракете. Ага. Олынны оғылар қолыбыра білігіне мегеттен ралалылар әті болады. Білігін боланы ұчытал оруылы олар еді. Ұчытал оғыны қайысқатын боларан, сүнген боларан берерігер көмілі өрді. Бұл қолыбыра арас сірттен информациялар әгер, қолыбыра информацияны қанлық сөптіағын, қанлық күрджігін бігер кетер болады. Олығын боланы ұчытал білігін ордук наставник болар. Оғыға ордук наставник болар дек кайыпты. Сөп, антамия ыйты кирер. Алын класс оғылыра тоғы икки семенаға өренелері. Бастығы семена тоғы сатанматы. Бастығы семена. Де, осынан тұтулар бұд. Барыда ликвидация второй семена дем болар бұлайды. Ол ата программа бар. Оны олдағын қолыра ұскола. Мұшын айгар, әпті өспеді оғы қолыра түгінші Местеля ускола, какие-то ничего не верно, дебилин ускола. Он ликвидация ланти ускола тут вот. И второй смена ух полон демит. Ого, холвора, и какие смена верно рого. И бетен кебра, кеха гаранга келер. Ого, безопасная, например. Или не стройка ларбара дролдар. Тутулдар. Блин, холвора, Россия, дюнен, ликвидация третьей смены дадин программа БИПЕК, которая холвора, горох регион нерга. И смена верно оглор каттабалдар. Сеп, бихеха республика бутер, он проблема не бывает, но проблема ага. Блин, ликвидация вопрос, тын вопрос турар. Блин, кадык ол бихит ох бут. Холора, ката со школы тэр, футбол со школы тэр, реконструкция бату, волы тэр, ликвидация второй семейный день программы.
Хорошо. Все, бумана, беги, бери, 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 бери,